Hey hey hey, halo teman-teman. Lihat, di depan kita banyak sekali mainan berlumpur teman-teman. Wah, lihat kotor sekali ya teman-teman. Wah, ini seperti sepeda motor teman-teman. Dan ini juga seperti ekskavator besar. Wah, di sini kita sudah menyediakan keranjang teman-teman. Mari kita kumpulkan satu persatu ya. Adidaw. Wah, kita kumpulkan. Wah, ini seperti mobil tangga teman-teman. Mantap sekali ya. Wah, ini juga seperti mobil Tamiya teman-teman. Wah, keren. Kita kumpulkan. Ini lagi ya teman-teman. Wah, ada senjatanya. Wah, mantap. Ini juga ya teman-teman. Wah, banyak sekali. Wah, ini seperti mobil polisi ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wah, ini apa ya? Rodanya besar sekali teman-teman. Kita kumpulkan lagi. Wah, ini juga teman-teman, seperti helikopter. Besar sekali ya, kita kumpulkan. Ini juga apa teman-teman? Wah, seperti mobil balap. Kita kumpulkan. Kita kumpulkan semua ya teman-teman. Mainannya banyak sekali. Wah, ini juga besar sekali teman-teman. Wah, seperti mobil truk. Kita kumpulkan. Wah, tidak muat teman-teman. Wah, ini seperti sepeda motor. Kita kumpulkan. Wah, dan ini yang seperti ekskavator besar teman-teman. Kita kumpulkan lagi ya. Mantap. Ini juga ya teman-teman. Wah, wadidaw. Kita sudah banyak mendapatkan mainan teman-teman. Mari kita cuci. Oke teman-teman, sekarang kita sudah mendapatkan air bersihnya ya. Sekarang kita cuci mainannya satu persatu ya teman-teman. Wah, kira-kira ini apa ya? Wah, ini ternyata tembakan Glock teman-teman. Glock airsoft gun. Tembakannya para polisi. Dar, dar, dar. Mantap sekali teman-teman. Kumpulkan. Wah, ini apa ya? Kita cuci. Wow, ternyata ini motor cross teman-teman. Motor cross berwarna hijau. Wah, cantik sekali ya. Kita kumpulkan. Ini apa ya teman-teman? Wah, besar sekali. Keluarlah ekskavator besar. Wah, mantap sekali ya teman-teman. Wadidaw, ekskavator berwarna kuning. Wah, kita kumpulkan. Kita lanjut ya teman-teman. Ini apa ya? Kita cuci. Keluarlah mobil truk pasir. Wah, mantap sekali teman-teman. Lihat, baknya bisa naik turun teman-teman. Wah, mantap sekali ya. Hidau, kita kumpulkan. Kita lanjut ya teman-teman. Keluarlah mobil patroli. Wadidaw, mantap sekali ya. Ini adalah mobil patroli yang biasa dipakai sama polisi teman-teman. Wah, mantap. Kita kumpulkan. Kita lanjut ya teman-teman. Wah, ini apa ya? Kita cuci-cuci sampai bersih. Keluarlah helikopter. Wadidaw, mantap sekali helikopternya teman-teman. Lihatlah, helikopter berwarna merah. Wadidaw, mantap. Kita kumpulkan. Selanjutnya teman-teman, ini apa ya? Kita cuci sampai bersih. Keluarlah mobil Lamborghini teman-teman.
Wadidaw, Lamborghini berwarna kuning. Wow, mantap sekali ya. Haha, kita kumpulkan. Lanjut ya teman-teman. Ini apa ya? Keluarlah mobil ekskavator beroda teman-teman. Wadidaw, mantap sekali. Ternyata ini adalah mobil loader teman-teman. Ini adalah kendaraan konstruksi ya. Mantap sekali. Wadidaw, kita kumpulkan. Lanjut ya teman-teman. Wah, ini apa ya? Kita cuci. Keluarlah. Wadidaw, mobil Tamiya teman-teman. Ini benar-benar nyata atau efek 3D? Mobil Tamiya berwarna biru. Wih, mantap sekali. Wah, kita kumpulkan. Kita lanjut ya teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Cuci sampai bersih. Keluarlah. Wadidaw, mobil perang teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Ada yang tahu nggak? Ini adalah mobil tank baja teman-teman. Tank baja berwarna hijau. Wadidaw, mantap sekali ya. Ada tembakannya. Kita kumpulkan. Kita lanjut ya teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Cuci sampai bersih. Keluarlah. Wadidaw, mobil damkar tangga teman-teman. Lihatlah, tangganya bisa naik turun. Wadidaw, bagus sekali. Wow. Kita kumpulkan. Kita lanjut ya. Ini mobil apa ya? Rodanya besar sekali teman-teman. Kita cuci. Keluarlah mobil truk monster. Wadidaw, mobil truk monster berwarna biru. Wih, mantap sekali teman-teman. Lihat, banyak besar sekali. Wih, kita kumpulkan. Kita lanjut ya. Wah, ini apa ya? Kita cuci. Keluarlah mobil tangki teman-teman. Wadidaw, mobil tangki berwarna merah. Ini adalah mobil untuk mengangkut bensin teman-teman. Wah, rodanya ada 6. Mantap sekali ya teman-teman. Wih, kita kumpulkan. Kita lanjut ya. Ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Wah, kita cuci. Keluarlah mobil ekskavator kecil teman-teman. Wadidaw, mobil ekskavator kecil yang beroda ya. Wah, baketnya kecil sekali, bisa naik turun teman-teman. Wadidaw, bagus sekali. Hihi. Kita kumpulkan. Oke teman-teman, kita sudah banyak mendapatkan mainan. Sekarang kita bawa pulang yuk. Widih.